Shwmai, Adam o dwi a chroeso i'r ardd. Ac yn ein fideo ni heddi, dwi'n mynd i drafod shwt i fynd ati i greu compost. Felly, beth yw compostio? Wel, proses hollol naturiol yw compostio, lle mae deunydd organig yn cael ei torri lawr gan microorganebau yn y pridd gyda help ocsigen i greu deunydd wedyn allwn ni wasgaru o amgylch yr ardd neu ychwanegu at y pridd i fwydo planhigion. Wi lan fan hyn wrth ymyl y domen gompost ar hyn o bryd, a mae gymaint o bethau o'r ardd ac o'r catre yn dirwyn i ben yn y ran hon o'r ardd. Achos fel garddiwr, dwi ddim yn gallu creu digon o gompost, yn enwedig wrth ddefnyddio'r system dim palu fel dwi'n gwneud. Ond wrth greu compost, mae yna chydig o reolau mae'n rhaid ni feddwl amdanyn nhw o ran y deunyddiau ni'n defnyddio a sut ni'n rhoi nhw at ei gilydd. A chofiwch hefyd, fy nhomen gompost i yn eitha mawr, does dim angen bod gyda chi domen gompost mor fawr y hyn. Allwch chi wneud mewn cornel bach yn yr ardd neu mewn tomen gompost i chi'n ei brynu mewn archfarchnad neu canolfan arddio. Pa ddeunydd allwn ni gompostio yn y domen gompost? O ran deunydd brown, sef carbon, allwn ni gompostio carfwrdd, papur, gwellt, dail sych gremp sydd wedi cwmpo yn ystod yr hydref a phob math o bren. O ran deunydd gwyrdd neu nitrogen, toriadau porfa, dail ffres o'r ardd, blodau, sbarions o'r gegin fel crafion tatws er enghrefft, a hefyd tail anifeiliaid fel ieir, defed neu wartheg. Ond cofiwch, bydden ni'n eich cynghori chi i beidio â chompostio baw cyn a baw cath, achos mae'n gallu bod yn wenwynig. Cofiwch wrth osod eich deunyddiau yn y domen gompost i osod nhw mewn haenau. Meddyliwch amdano fe fel bod chi'n creu lasagna, felly carbon, nitrogen, a chymysgu hynny i gyd lan, achos bydd hynny eto yn cyflymu'r broses gompostio. Wrth fynd ati i adeiladu'n tomen gompost, mae angen ni ystyried bod ni'n rhoi'r graddfeydd cywir o garbon i nitrogen. Nawr, y raddfa orau ar gyfer creu compost yw 30 darn o garbon i 1 darn o nitrogen. Ond mae rhaid i fi gyfaddau fel garddiwr, mae'n anodd iawn cyrraedd y raddfa hynny o ran y cynnyrch sydd yn dod o'r ardd. Felly dwi'n dueddol o wneud 4 darn o garbon i 1 darn o nitrogen, ond yn amlwg, os oes gyda fi fwy o garbon am adeg penodol yn y flwyddyn, gret, cynyddu faint o garbon sydd yn y domen gompost, ond os nad oes, sicrhau yn bendant bod fi ddim yn mynd yn is na hynny. Fel garddwr, wi wastad yn awyddus i arbrofi yn yr ardd, ac un o'r pethau fi am roi cynnig arni eleni yw defnyddio biochar yn y domen gompost. Nawr, beth yw biochar? Ond ffurf pur iawn ar garbon sy'n gallu helpu'r broses gompostio wrth gynnal nwyon fel methan a nitrogen ocsid oddi fewn i'r domen gompost, a hynny wedyn yn lleihau effaith y compostio ar yr amgylchfyd. Mwyn rhoi hwb i'r biochar i ddechrau'r broses, mae angen ni ei gyflyru fe, felly i gymysgu fe gyda nitrogen fel tail ffowls er enghraifft ar y domen gompost, a hynny wedyn yn cychwyn y broses o'r biochar yn cymysgu yn y domen ac yn creu microorganebau fydd yn cyflymu'r broses gompostio. Rwy'n gyffrous iawn i ddefnyddio biochar leni, achos mae ymchwil yn dangos bod e'n gallu helpu gyda strwythur y pridd, hefyd codi pH y pridd, achos mae'n pridd ni fan hyn yn eitha asidig, ond mae e'n helpu gyda gwydnwch planhigion fel maen nhw'n gallu gwrthsefyll heintiau yn y pridd, achos mae'r microorganebau wedyn sy'n datblygu yn y pridd, jyst yn gwella strwythur ac amgylchedd yr ardd yn gyffredinol. Wel, dyma fi wedi cwblhau y gwaith compostio am heddi. Chydig o gyngor syml i chi wrth i chi greu eich compost. Os mae'n sychu, mae'n bwysig i ddyfrio fe gyda chan dŵr neu pibell ddŵr. Os mae'n mynd yn rhy wlyb, ychwanegwch ychydig yn fwy o bapur, jyst i sicrhau bod e ddim yn aros yn rhy wlyb. Torrwch hefyd y dail a'r papur yn fan, achos y lleia maint y deunydd, y cyflyma bydden nhw'n pwdri lawr i greu compost i chi.
Wel, dyna ni wedi dod I ddiwedd cyfres yr Hydref tyfu'r dyfodol. Fi'n gobeithio bod y fideos fi wedi rannu gyda chi wedi rhoi syniadau chi o beth allwch chi wneud yn yr ardd yn ystod y misoedd nesaf. Ond cofiwch, mae'r fideos I gyd ar dudalen tyfu'r dyfodol ar YouTube, Facebook a Twitter, os hoffech chi fynd nôl I wylio, ac os oes gyda chi unrhyw gwestiynau neu sylwadau, cofiwch adael neges o dan y fideos. Wi wir yn gobeithio gewch chi gyfle yn ystod y misoedd nesaf I fwynhau yn eich gerddi chi. Hwyl am y tro.